Alexander, af hverju er íslenska mikilvæg? Af því ég fættist hér. Af því ég fættist hér? Okay. Af því íslenskan gamalt tungumál sem hefur varðveist vel og mér ber að virða það og halda yfir. Herru, íslenskan, hún mjög mikilvæg fyrir mig af því að ég starfa við það að tala við fólk og án þess að hafa tungumál í lagi þá myndi ég líklega gera voðalega lítið í vinnunni. Íslenskan mikilvæg fyrir mig vegna þess að það móðurmál mitt. Íslenska tungan góð fyrir mann að læra því að þetta bara með því erfiðasta tungumál, right? Þetta bara gott fyrir mann skilur til að bara komast af með lífinu, skilur íslenskan bara sem átt að læra, bara yes. Af hverju ég mikilvægur fyrir íslenskuna? Jú, ef einstaklingarnir myndi ekki nota tungumálið og vanda sig við það, þá myndi það einfaldlega deyja út og ég einn af þeim. Af hverju ég mikilvægur fyrir íslenskuna? Vegna þess að ég íslendingur og það að mína ábyrgð að halda íslenskunni við. Takk fyrir.